Udya kami lang ti tao manakar kami paula kami di man kin pantakaran militing nito na ramay pagida timodto bulara pagkabalid mo lara mantakar kami ta paano no umbunga may sita no makalako ulay isaluna sira pambayar ya garita o utang bills kanto wadya kami la agi na agalay kulitulante pray kulitutan na agi no bakasyon to wadya siya dya mambabakasyon siya iiban to kami nasanasawa gali swerte lang tita kaibak si katulaba so agi na maanos na mambabakasyon siya. Anyalan ti aka sumpal kami na duaran line na itakar may liting anos laba idol.